Ar Fawrth yr 11 ar 1416, anfonodd Owain Glyndŵr lythyr, sef llythyr pennal fel y deithbwyd o adnabod, at Charles y Chweched, Brenin Ffrainc, yn gofyn iddo am ei gymorth a'i wrthryfel yn erbyn y Saeson. Ynddo, mae'n esbonio'r hyn y byddai'n barod i'w ildio fel tal am gymorth y brenin. Y consesiwn mwyaf yw cydnabod Benedict XIII o Avignon yn bab. At yr hyglod dywysog yr arglwydd Charles, trwy ras diw brenin y Ffrancwyr, y mae Owain trwy'r un gras yn anfon gydag yn rhygedd y parch y mae tywysog o'r fath fri yn ei dilyngu. Eto, y bydd i eglwys Tŷ Ddewi gael ei hadfer i'w herddas gynhenid, fel y bu o amser Dewi Sant, archesgob a chyffeswr yr eglwys archesgobol, ac wedi ei farwolaeth, esgynnodd yr un lle 4 archesgob ar hugain, fel y ceir ei henwau yng nghroniclau a llyfrau hynafol Eglwys Mynyw. Eto, y bydd i'n i gael 2 brifysgol neu leoedd astudio cyffredinol, sef un yng Ngogledd Cymru a'r llall yn Ne Cymru, mewn dinasoedd trefi neu leoedd i'w pennau a'i cyhoeddi gan ein llys cenhadon i'r pwrpas hwn.